Апрокуратура напынҵа хадас иамоуп азакәанԥҵара аилагара ахылаԥшра, иара убасгьы азинхьчаратә усбарҭақәа русура аҳәаақәҵара ацәгьоурақәа раԥырҟәҟәаара аус аҿы. Апрокурор хада актәи ихаҭыԥуаҩ Георги Аршба иажәахә аҟны инарҭбаан далацәажәеит фымз ирылагӡаны ирылшаз, ирылымшаз. Иазгәеиҭеит апарламенттә алхрақәа раан апрокуратура аусзуҩцәа шахылаԥшуаз акандидатцәа зегьы азакәанԥҵара иқәныҟәо, иқәымныҟәо. Иҳәеит иара убасгьы адгьыл ахархәаразы азакәанԥҵара аилагара аҭыԥ амоу иамаму шеилыркаауаз. Ари аганахьала азакәан аилагара аҭыԥ аман изныкымкәа. Уи зхароу рганахьала 14-ҩык адисциплинартә хьырхәра иақәыршәан. Пицундатәи аҳәырԥсарраҿы азин рымаӡамкәа ахыбрақәа рыргылара азин ҟазҵази дара рыԥшәмацәеи рганахьала ихацыркуп ашьауӷатә усқәа ԥшьба. Георги Аршба иҳәеит, адгьыл ахархәаразы азакәан аилагарақәа зегь раасҭа аҭыԥ шрымоу Гагреи Гәдоуҭеи Аҟәеи. Ажәахәҟаҵаҩ иазгәеиҭеит, апаспорт-визатә маҵзурақәеи ауааԥсыра ашәҟәы рҭагаларазы акомиссиақәеи рганахьала ишаарԥшыз хыԥхьаӡара рацәала аилагарақәа. Апрокуратура хада иҟанаҵаз алкаақәа дәықәҵан аҳәынҭқарра ахада ишҟа. Апрокуратура аусзуҩцәа убасгьы агәаҭарақәа мҩаԥыргеит аҳәынҭавтоинспекциа автомашьынақәа ртехникатә ҭагылазаашьа зеиԥшроу гәазҭо аусбарҭаҿы. Иаарԥшын ари аус знапы алаку рахьтә џьоукы иахәҭоу азанааҭтә дырра шрымам. Шықәсыбжак иалагӡан ареспубликаҿы ашәҟәы иҭагалан ацәгьоурақәа 395. Урҭ рахьтә 151 ҟазҵаз шьақәыргылоуп, процентла уахәаԥшуазар, уи иартәоит 42. Апрокуратура аусзуҩцәа рылахәын аусӡбарҭақәа рҟны изхәаԥшуаз 210 ус. Аусӡбаҩцәа рықәҵарақәа инарықәыршәан ирбаандаҩын 110-ҩык. Аколлегиа аилатәараҿы иҳәан ацәгьоурақәа раԥырҟәҟәааразы азинхьчаратә усбарҭақәа русура арӷәӷәара аҭахны ишыҟоу, уи ҳәаа ақәызҵо Аԥсны апрокурор хада иоуп. Даур Инаԥшьба, Алықьса Гәхаа, Аԥсуа телехәаԥшра.